الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه وتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Deerɗiraaɓe hawtuɓe haa nokkuure nde mbooɗen hawtugo ngam haa ngassotiren dow janngugo defte moodiɓɓe sunna salafinke'en wonɓe dow laawol laaɓngol, seedanaaɓe laaɓgo diina mumen be annde muɗumen be baawɗe Jawmiraawo tedduɗo ɓaŋiiɗo. Joonde meeɗen hesɗiti في المسجد الجامع الكبير بمدينة Ɓogo، حرسها الله من كل مكروه وسوء، وأعز أهلها وزائريها بالتمسك بالتوحيد والسنة على ما كان عليه سلف هذه الأمة. Joonde meeɗen fiɓake haa juulirde mawnde haa lesdi men Ɓogo, ndi torotooɗen Jawmiraawo tabitina jam be de'eende nder maari. E non en ɗo toro Jawmiraawo teddina yimɓe nder maari be yillotooɓe ndi be tabitingo ɓe dow laawol laaɓngol ngol annabiijo wonno be sahaabo'en dow maagol. فينعقد هذا المجلس بعد صلاة الظهر من اليوم 12 من شهر المحرم من العام 1445. En ngetti Jawmiraawo, joonde men nde, nde fiɓake ɓaawo zuura, nyalde 12 haa lewru Haram arano hitaande 1445 haa hijra annabiijo men alayhi salatu wassalam. Darseere meeɗen laatoto bi idnillahi jalla wa ala haa tokkitingo haa e ndarinooɗen haa شرح الأصول الستة للإمام المجدد رحمه الله، للإمام العلامة صالح بن فوزان ابن عبد الله الفوزان، حفظه الله ورعاه ومتعه بالصحة والعافية. En ndarakeno عند قول المصنف رحمه الله: الأصل السادس. Asliwol jeego'ol, deftere man naane ma en nanno innde maare الأصول الستة, kanjum mbi'ɗen شرح الأصول الستة. Ay sharhango en asliiji jeego ɗin ɗi moodibbo Imam Muhammad ibn Abdul Wahab mooɓani en haa deftere teddunde tilimnde nde ɗo. Sharhanɗo en bo kanko on woni moodibbo men Cheikh Salih Al Fawzan. En ɗo toro Jawmiraawo tedduɗo ɓaŋiiɗo reena mo, Allah ceniiɗo ɓorna mo ɓornicce njamu. En ndarake haa asliwol ragarewol kadi, kangol woni الأصل السادس. قال المصنف رحمه الله: رد الشبهة التي وضعها الشيطان في ترك القرآن والسنة واتباع الآراء والأهواء المفرقة المختلفة، وهي أن القرآن والسنة لا يعرفهما إلا المجتهد المطلق، والمجتهد هو الموصوف بكذا وكذا أوصافا لعلها لا توجد تامة في أبي بكر وعمر. Taban ɗo fuɗɗam boliiɗe moodibbo men haa asliwol jeego'ol, kangol ngol o wi'i kadi o fistanan en haa asliwol man ɗo shubha lollukano her ɓiɓɓe Aadama'en, kanka kan woni shubha man e njillugu, bi ma'ana fewre nde ɓiɓɓe Aadama'en tokkiiɓe fewre cakkinta, mbanginirta ɗum gal laawol goonga. كلمة حق أريد بها الباطل. Ɓe mbiddoro banguɗum, ɗum on mo anndaa kam tammo ɗum goonga. Amma nufaye maɓɓe kam, ngam haa ɓe kaɓa be goonga man, ɓe tappa goonga maajum. Kanjum ɗum waɗi kadi o wi'i, nda shubha ka ɗo, o innanan en ka, o fistana en ka, o radda dow maaka bi idnillahi jalla wa ala, ba tamminɗen nango kadi. Haa fahin en tammi nango sharha moodibbo men Salih Al Fawzan, o tammi ɓesdango en kadi sharha tilimka dow mas'alawol man. O wi'i kadi nda shubhawol ngol ɗo, ɗum Seyɗan waɗi ngol, ɗum Seyɗan sankiti ngol dow ɗemɗe wallitooɓe Seyɗan man nder shayatinul ins. Kamɓe ɓen woni yimɓe tokkiiɓe giɗaaɗeeji be bid'aaji. Ɓe kaɓa be yimɓe be laabi fuu ngam haa yimɓe acca huurugo deftere Allah be sunna. Yimɓe ndaayo deftere be sunna, tokko giɗaaɗeeji, tokko ra'ayuuji cenditanɗi ɓiɓɓe Aadama'en, perɗindirɗi be goonga bo, ngam ra'ayuuji kam kedday be goonga, gal goonga woni feere, gal ra'ayuuji bo woni feere. Shubha man o wi kadi, kanka kan ɓe cuurɗinta, ɓe mbi'a deftere Allah be sunna ɗo walaa keɓtanɗo nde, walaa janganɗo nde, annda nde, faama nde, sey jottiiɗo haa daraja ijtihaadu ɗellitiiɗo, sey jottiiɗo haa daraja al-mujtahidul mutlaq. Yo mujtahidu mo ɓe nufoto man, laatiiɗo moodibboojo luggiɗiniiɗo her anndal, kanko on marɗo sifaaji kaza be kaza. Sifaaji man ɗo ɓe njottina ɗi ma, to a limi ɗi a tawataa ɗi ko na haa Abu Bakr be Umar. Asee kadi nufaye maɓɓe kam, yimɓe acca deftere Allah be sunna, tokko giɗaaɗeeji mallum'en huudanɓe be sheyɗanuuji. Kanjum ɗum kadi moodibbo men, rahimahullahu rahmatan wasi'a, min nushihi lil muslimin wa rahmatihi bihim wa hubbihim lahum ajma'in. Nder nasihanaago maako juulɓe, be yiɗgo maako ummaatoore nde ɗo, o maɓɓiri kadi nda asliiji jeego ɗi o fistani en haa risala tedduka tilimka ka ɗo, be wanginango en sababu ko waɗi ɓiɓɓe Aadama'en inharafno to cotto laawol goonga miilo, keɓata kuutinira asliiji jowi ɗi puɗɗiren jangugo ɗo. Dagam ikhlasul ibadati lillah, laɓɓinango Allah dewal, rewa mo feere maako, tokko annabiijo bo feere muuɗum, yimɓe kawta dow laawol laaɓngol, yimɓe pat ngarta sunninke'en, salafinke'en, kanjum woni ijtima'ul qulub, yimɓe kawta dow ardiiɓe bo, ngonda be maɓɓe, ɗowtanooɓe haa wooɗeende, ijtima'ul abdan, e non bo yimɓe njanga anndal nafoowal haa moodiɓɓe laatiiɓe annditanaaɓe laaɓgo annde muuɗum'en ngam ɓe ɗon dow laawol goonga, ɓe ɗon dow laawol sunna, e non ɓii Aadama yenda be maɓɓe, wonda bo be rewooɓe Allah saali'en, ɓen ɓe dewe muuɗum'en ɗon maha dow ɗariiqa annabiijo men sallallahu alaihi wasallam. Ɗo mukhtasar ko njanguɗen min al usulil khamsa haa fuɗɗam deftere man. Yo asliiji jowi ɗo, diina ɗo taaro dow maaji. To ni a heɓi a faami goonga, ka o tammi fistugo haa asliwol ragarewol ɗo, Jawmiraawo foondete tabita dow jogaago asliiji jowi artuɗi maajum man. Ko waɗi? Ngam mas'alawol man ngol pat ngol ɗo taaro loraago haa ko annabiijo acci en dow muuɗum. Taraktukum ala al-mahajjati al-bayda, faddinu wadihun layluha ka nahariha. Yo to ɓii Aadama jogitaaki deftere Allah be sunna annabiijo, walaa no o tabitira dow asliiji jowi artuɗi ɗi ɗo. Yo woodi seyɗanuuji ɗo cankiti jotta, mallum'en tokkiiɓe giɗaaɗe, mallum'en duniya, mallum'en tokkiiɓe ɗariiqaaji, ko ɓe kaɓata pat haa ɓe cendira ɓiɓɓe Aadama'en be deftere Allah, be sunna annabiijo, dow faamu salaf'en, ngam taa yimɓe tabita dow asliiji jowi artuɗi go. To yimɓe tabitay dow maaji ni, shirku wonan, bid'a wonan dow asliwol aranol, to waɗaaka shirku wona. Asliwol ɗiɗaɓol tokkaago sunna, to heɓaaka bid'a tabita. E non bo asliwol tataɓol, to yimɓe kawtay be ɓerɗe mum dow ɗatal annabiijo, tawa ɗariiqaaji putta ba jotta ngonɗen ɗo. Ɓe tokko ɗariiqa ka, ɓe tokko waloojo o. E non bo ɗum rontina kadi bo soynde ɗowtanaago ardiiɓe, soynde wongo ɓaawo maɓɓe. Ɗum rontina tokkaago futtinɓe bidu'aaji man, be tokkaago meetaleeji mahaaɗi dow fewre aaƴanɗi walaa ngalku ko nandi be muuɗum. Ɗum rontina yimɓe njanga anndal bonniingal, nana waazuuji bonniiɗi. Kanjum woni bayanul ilmi wal ulama. Ɗum rontina fahinta bo yimɓe tokko awliya'u shaytan, yimɓe tammo ɗum walo'en Jawmiraawo, walo'en Jawmiraawo tedduɗo ɓaŋiiɗo. Yo asliwol ngol ɗo, huwa aslun muhimmun ya ikhwatal iman. Yuridu bi hadha al asl al imam al mujaddid da'wat al muslimina ila tamassuki bil kitabi was sunna. O yiɗi a o ƴewno juulɓe ɓe jogito deftere Allah be sunna annabiijo men sallallahu alaihi wasallam, ɓe loro haa deftere Allah. E non ɓe loro haa hadiiseeji annabiijo men alayhi salatu wassalam, be man ɓe luttata dow laawol laaɓngol, ɓe keɓa ɓe cendira be shubhaaji ɗin ɗi mallum'en fewre tiggi haa ɗowtanaago maɓɓe shaytan, iyadan billahi jalla wa ala. Ɓe mbi'a ɓii Aadama walaa no o jangira deftere Allah, o wi'a o faaman nde, o rewra Allah be maare, walla o janga hadis, o rewra Allah be hadis. Kanko kam o he'ay, kanko kam o janga ko mallum'en puttini iggo e ra'ayuuji, o suɓa ɗariiqa nder ɗariiqaaji gonɗi her wuro maako, walla o suɓa mazhaba nder mazhabaaji gonɗi her wuro maako. Kanko kam o walaa ɗaaɗa yaago haa deftere Allah, o walaa ɗaaɗa yaago haa sunna annabiijo. E deftere Allah be sunna bo nde nde marete haaje, kayre kam ɓe jange ngam barka non. To woodi mayiti waɗi, ɓe mbi'a goɗɗo janga nde, walla hokka ceede ɓe janga nde, walla woodi ɓangle en, walla woodi ɓilla heɓi goɗɗo, walla suumaye waɗi, ko nandi mas'alaaji banni ɗo tan. Alaaqa yimɓe be deftere Allah kam, walla alaaqa be hadis bo ɗo bo Buhari, Muslim ɗo, ɓe janga, to ɓe timmini, ɓaawo man ɓe ngaɗa du'ayeeje biɗinkeeje, ɓe caako, amma naa ɓe ndewra Allah be ko wari haa deftere Allah, be ko wari haa sunna annabiijo. Bal ko kamɓe ɓe ndewrata Allah be muuɗum ɗo giɗaaɗe, be haalaaji mallum'en, be defte ɗen luutɗe deftere Allah be sunna ɗo, kanjum ɓe tokki. Ɗo kam ko haa aqida, ko haa sunna, ko haa juulde, ko haa zakka, to a wi'i ɓe an annabiijo ɗonno juula, ɗonno waɗa kaza, kanjum a ɗo waɗa ba annabiijo waɗi, ɓe mbi'a an bo a moy? An bo a moy mbi'a a tokkoto hadise? An bo a moy mbi'a a tokkoto Qur'an? A moodibbo na? An kam na jingugo be tokkaago ko fini tawi enen haa gure men kana. Ndaa ko pinɗen tawɗen haa deftere kaza na ni pinɗen tawɗen. Yo ɓe ta'a alaaqa hakkunde ɓiɓɓe Aadama'en bi kitabillah wa bi sunnati nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. To ɓii Aadama haɓani faamgo deftere Allah bo ɓe kasa ɗum man bo pewe be kaadooje, ɓe mbi'a goɗɗo man o sangiti dow no yimɓe ngoni, o waddi diina kesa, ɗo ɗum diina waane en, ɗo ɗum diina wahabiyya en, ɗo ɗum diina hanbaliyya en, ɗo ɗum diina Ibnu Taymiya en. Kala moodibboojo garɗo a lorna yimɓe a deftere Allah be sunna pat, ɓe tiggana ɗum konnaagu, iyadan billahi jalla jalaluhu wa azuma sultanuhu. Kanjum ɗo waɗi kadi moodibbo men ndaa o tiggani en asliwol ngol ɗo, haa o faamtina en kadi juulɗo ko woni dow maako, o ɗowtano Allah, o janga deftere Allah, o rewra Allah be ko Allah jippini haa deftere muuɗum. E non bo be ko Allah jippini dow annabiijo men sallallahu alayhi wa sallama haa sunna annabiijo men alayhi salatu wassalam. Kanjum waɗi kadi moodiɓɓe wolwuɓe ndaa dow irin mas'alaaji ɗiɗo ɗo, nder maɓɓe moodibbo men Sheikh Salih Al Fawzan, hafidahullah, haa deftere men nde ɗo o wi: "Hadha huwa al aslu al akhiru wa huwa muhimmun jiddan." Ndaa ɗo asliwol ngol, kangol ngol woni asliwol ragarewol, ɗum asliwol kimmiɗiniingol jamum bo, ɗum ngolewol, wa huwa annahum yaqulun. Asliwol man kangol ngol, ndaa kamɓe ɓe tokkiiɓe giɗaaɗeeji be fewre nder aaƴanɗe mallumkuɗo, ɓe ɗon mbi'a: "Inna la na'rifu ma'ani al-kitab was sunna, wa la yumkin an na'rifaha, la ya'rifuha illa al-ulama al-kibar." Walaa no anndiren ma'ana deftere Allah be sunna annabiijo. Enen kam, en ngalaa ɗaaɗa no keɓtiren nufaye Allah be nufaye annabiijo. Walaa anndanɗo ma'ana deftere Allah be sunna, sey moodiɓɓe mawɓe luggiɗiniiɓe her annde. Moodibbo men wi, fa yuqalu lahum, haa ɗo njaaboɗen ɓe mbi'en ɓe yo, al-Qur'anu fihi ashya'u wadiha, ya'rifuha al-ammi wa ya'rifuha al-muta'allim. Deftere Allah ɗo, kuuje ɗo jur her maare, laaɓɗe tal, amminkeejo mo janngay heɓtan ɗe, e non bo janngoowo pukaraajo bo heɓtan ɗe, hujja bo tabitiran be man dow tagle ɗe fuu. Wa hiya ashya, ɗon nder deftere Allah bo, la ya'rifuha illa al-ulama. Walaa anndanɗo ma'ana man be nufaye Allah, be nufaye annabiijo, sinaa jawmen annde mawɓe. Ko waɗi? Ngam be janngugo maɓɓe anndal ɗo ɓe njotti haa ɓe keɓti ko nufaye Allah be nufaye annabiijo. Woodi kuuje goɗɗe bo ɗon haa Qur'an, no goɗɗo janngiri pat, walaa no heɓtira ɗe. La ya'lamuha illa Allah. La ya'lamuha illa Allah subhanahu wa ta'ala. Walaa anndanɗo ɗe sey Jawmiraawo tedduɗo ɓaŋiiɗo on feere muuɗum. Idan haa ɗo, to en paami kadi shubha maɓɓe ɗo, ba mbinoɗen naane, shubha ɗo ɗum huunde nde ɗon nanndi be goonga, amma naa ɗum goonga. Ko ɓe kaɓanta haa ɓe majjinira yimɓe be shubha, be fewre man ɗo, ɓe accina yimɓe deftere Allah be sunna ɗo, ɓe mbakkoro laawol wangana nanoowo ɗo ba ɓe ngoodi goonga go. Ɓe mbi'a deftere Allah be sunna ɗo sey moodiɓɓe paamata. Na'am. Na haa moodiɓɓe janngeten, alaysa kadhalik? Amma nana be ra'ayuuji moodiɓɓe kuureten kam. Ngam moodibboojo jooɗake o tafsiri Allah, ɓe mbi o tafsiri deftere Allah, ɓe mbi o moodibboojo. O janngi Sahih Buhari, o maanini jemma, o jaɓɓake yimɓe, o siranake ɓe, o buudanake ɓe. Siiri wartan boɗɗum na? Gudek wartan boɗɗum na? Yo kanjum ɗum ko ɓe mari haaje ɗo kamɓe ɗum shubha. Ɓe mbi'a diina, deftere Allah, sunna kam sey haa moodiɓɓe. Sey loroɗen haa moodiɓɓe men. O banni. Banni woni asli. Amma na Allah haɗay to a lorake haa moodibbo a faami deftere Allah ɗo, ndewa Allah be ko woni haa deftere Allah, na be ra'ayi moodibbo. Kanjum ɗum waɗi kadi kamɓe mallum'en fewre ɗo, ɓe ɗon mari ba limteten jotta her ɗabiya maɓɓe ɗo, her kala wuro pat, her kala nokku fuu, yimɓe maranɓe andal wi'eteeɓe moodiɓɓe kam heeraaɓe non, ɓe ɓesdataako, ɓe ustataako. To woodi gal ɓe ɓesdorto bo, baaba maayi, ɓiyum roni, walaa ngal ko. Amma goɗɗo feere non, saare wonde non, yimɓe woɗɓe non finta warta kanko bo maɓɓe kam wattaako. Ngam ɓe classe yimɓe geɓe ɗiɗi. Ɓe na moodiɓɓe, walaa no moodibbaaku yaara gal maɓɓe, walaa no walaa ngalku yaara be maɓɓe. Yo ɓe bo kamɓe ngoni mawɓe, sehu'en, walo'en Allah, kamɓe ngoni moodiɓɓe. Moodibbo wurtataako haa ruutu maɓɓe haa darngal daro. Yo banni ɓe jo'iniri ɓiɓɓe Aadama'en bi wahyi shaytan, iyadan billahi jalla wa ala. Yo kanjum, to a ɗon darake a wi a rewan Allah be ko wari haa deftere be sunna, masalan, ba jotta ngi'eten jotta haa zaman men ɗo, to goɗɗo rewi Allah be ko wari haa deftere Allah be sunna, ko zamanuuji artuɗi neeɓay ɗo ɗon, wakkati nde sunna man sankitaaki, andal laaɓay, Jawmiraawo jalnay goonga dow yimɓe tokkiiɓe giɗaaɗe banni, ko nanguɗa juuɗe ma ni haa juulurde na ɓe karkante. Ngam mallum man ɗon yi'a yo andal wurtataako haa maɓɓe kamɓe. Gal toy an wurtortoɗa mbi'a a jangi sunna, a heɓtini annabiijo waɗi ɗo? Walaa no andira annabiijo an, walaa no andira ko Allah yiɗi an. Andal ɗo ɗo haa yimɓe kaza kashe waɗi haa maɓɓe. Yo kamɓe go ɓe kuurata andal man. To ɓe ngari ɗo ɓe kuwa giɗaaɗe. Yo an bo ko a ɗon nana deftere Allah haa maɓɓe, taa huuru deftere Allah, ngam an kam walaa no kuura deftere Allah. An kam giɗaaɗe maɓɓe, ra'ayuuji maɓɓe, ko ɓe numi ɓe ngaddi, ko ɓe jo'itini haa nokkuuje maɓɓe ɗo, kanjum ɗum tokkotoɗa. E non bo to o ɗo waɗa do'a bid'a haa juulurde walla nokkuuje goɗɗe, to a jaɓay walla a nasiyanake mo, a wi mo na ɗum do'a, ɓe mbi'a a waaboto moodibbo na? Wato moodibbo ɗo ba o deenaaɗo ba annabiijo go, ba annabiijo kam en gaɓataɓe, la tuqaddimu bayna yaday Illahi wa rasulihi. Yo ko o wo'ini ɗo kanjum woni diina. Ko diina wo'inay ɗum bo, ko ɗum bid'a bo, yo ɗum man ɗo moodibbo ɗum sankitake. Feere man ɗon nde sargi jur nder ɓiɓɓe Aadama'en. Ngam feere man, gal laawol gooto, gal laawol gonngol ma, nde wanga bana ɗum huunde hollande darjiɗingo moodiɓɓe. Deftere Allah ɗo naane ma moodiɓɓe anndi nde. Ena haa moodiɓɓe njaaten janngen nde. O kam banni woni, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Enam, ɗon woni asli. Ɓe kolla be wiigo maɓɓe, an kam, daaya deftere Allah be sunna, yaha moodiɓɓe. Enam, to mi janngay kam mi yaha moodiɓɓe, mi nana ko moodiɓɓe janngintammi. Amma mi rewrata Allah be ko moodiɓɓe mbi'ata. Her giɗaaɗe maɓɓe be ra'ayuuji maɓɓe, mi rewra Allah be ko Allah wi, be ko Allah jippini dow annabiijo alayhi salatu wassalam. Ko wartiri mo o moodibbo, Allah wi mi yaha mi ƴama mo ɗo, ngam o anndi dhikrullah, o anndi deftere Allah be sunna. To ra'ayu maako ɗo Allah wi'ata mi yaha haa maako na, woodi ɓuranɓe mo margo hakkilo haa duniya? Woodi ɓuranɓe mo margo ƴoyre haa duniya? Woodi ɓuranɓe mo anndugo annde duniya? Amma na mi yahi ƴammi ɓe dow diina. Yo kanjum ɗum waɗi kadi ɓe ngurtinira shubha man ɗo gal banguɗum maaka darjiɗingo moodiɓɓe. Yaha ƴama ɓe, nana waazu maɓɓe, fitooɓe dow diina. Ɗo banguɗum shubha man. Cakkiɗum shubha man bo, ta'igo ma an be deftere Allah be sunna, ba wiigo an kam a walaa relation be deftere Allah be sunna haa maaya. An kam be idée mallum'en ndewrata Allah. Ko to sunna wangi her nokkuuje mon bo, yimɓe mbi'a, "Oo kam, ndaa ko hadiise wi, amma ndaa ko pinɗen tawɗen, ndaa ko woni haa deftere kaza," ɓe mbi'a. Ngam naane ma ɓe ngiɗi haa ɓe canaliser be deftere kaza, be ra'ayu mallumjo binduɗo deftere man ɗo, sey ndewra Allah be man. Ko ɗum luuti deftere Allah be sunna annabiijo men sallallahu alaihi wasallam. Kanjum ɗum waɗi kadi asliwol ɗo, ngol ɗo jongotiri bi tarkil kitabi was sunna, khassatan taqlidan lil madhahib al fiqhiyya. Ɗo moodibbo waddiri haalawol man. Ewnago yimɓe ɓe acca deftere Allah be sunna kam gal jiha. e tokko mazhabaaji fikhinkeeji tan ɗi mbi'eten defte haala ɗo. Yimɓe ndewra Allah be ko ra'ayuuji yimɓe winduɓe, be ko cufti, ko jiiti haa mazhaba, naa ko jiiti bina'an ala dalil. Ngam a tawan moodibboojo feere o winda deftere haa furu'a ɗo, ko o windi ɗo, ko o nuɗɗini o rewrata Allah feere. Ko o windi bo ngam naane ma sharɗi maako haa deftere man ɗo, o ɗo windiri nde dow mazhaba kaza. Ko o windata o wi'ete ni ngatta juulde ni ni ɗo, ko jiiti haa mazhaba man. Ko tonga haa moodibboojo mo ɓe njangi mazhaba man her muuɗum ɗo, ɗume jiiti, ngam kanko man ma ko ɓe tongi haa maako jur. A tawan ɓe mbi'a riwaya an Ahmad. Malik ɗon mari haa haala ngoota konnguɗi tati, konnguɗi ɗiɗi. Shafi ɗon mari haa mas'alal gootol konnguɗi ɗiɗi, konnguɗi tati. Yo to ɓe mbindi defte man ɗo, ɓe mbinda ɗe ala rajihi fil madhab. Ɗume jiiti haa mazhaba man haa konngol moodiɓɓe? E naa ko jiiti haa mazhaba ɗo, kanjum woni biddarura dalila seedanto ɗum haa kitab be sunna. Kanjum a tawan winduɓe defte man wakkati feere ko ɓe mbindi feere, no ɓe ndewrata Allah feere, li annahum ya'taqiduna dalil, la ya'taqiduna ma sahha fil madhab, ma huwa rajihun fil madhab. Ɓe ɗon jakkitini nuɗɗini ko sahi haa dalil, naa ko jiiti haa mazhaba fikinke haa kanka ɓe mbindi walla kanka ɓe tabitini arrajih minhu. Kanjum ɗum o wi her zaman man be zamanuuji garɗi ɓaawo be haa men ɗo fuu jotta ɗum ɗon lutti. Bi ragma sankitaago sunna, amma ɗum hoyti ɓiɓɓe Aadama'en ɗo acca rewrugo Allah be deftere Allah be sunna ngam jingango mazhabaaji fiqhu. Ɓe mbi'a goɗɗo man yo ndaa sunna kam, o wi'ana o malikiyaajo kanko. Ɓe mbi'a mo ndaa sunna annabiijo ko tabiti haa mas'ala kaza haa juulde walla haa kaza. O wi'a kay, kanko haa wuro maɓɓe ɗo ɓe yimɓe mazhaba malikiya. Goɗɗo feere ayana wi'go na sey kawten fito ɗo, ngartiren fito man dow mas'ala o, ngaɗen tawhidul fatwa. Wa hadha amrun lam yakun alayhi salaf. O wi'e ndaaren no ngonɗen tawon hiddeko pitooɗen, ndaaren alkitab wa sunna. Ko to en ngaddi ra'ayuuji mazhaba bo mbi'en, ndaa ko sahi be ko woni haa deftere Allah be hadiseeji annabi, ngam kanjum moodiɓɓe man bo mbi, "Idha sahha al hadithu fa huwa madhhabi." Kanji mazhabaaji kam mballinaama ngam haa koytinan en, enen ɓe njangay, njangen defte man. Ɗum maɓɓitan hakkilooji men, ɗum famna en, ɗum hoynana en yottaago haa famgo mas'alaaji fikinkeeji man. Amma ko mara haaje be jangugo man, gaaya man kam, rewgo Allah bima sahha, be ko tabiti haa deftere Allah, be haa sunna annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam. Idan, shubha man ka ɗo ƴewno dow accugo ko wari haa deftere Allah be sunna ngam jingango mazhabaaji fikinkeeji. Ɗo ɗum shubha. Shubha man ka daytini jur nder juulɓe haa deftere Allah be sunna. Kanjum zamanuuji daga zamanu Imam Muhammad bin Abdul Wahhab. To a soggi ɗum haa zamanuuji sankitaago ɗariiqaaji ɗo, walaa ko yaali yimɓe be Qur'an be sunna. A nanataa yimɓe kujjotira be Qur'an be sunna haa rewgo Allah, walla mas'alaaji diina ɗum walaa. Allahumma, sey zamanuuji ɓaawo ɗo, nde anndal sankitaama, ngal hawtaama, Allah sankiti da'wa moodiɓɓe sunna, la siyama bana fi hadhihi al-usur al-mutaakhira, Sheikh bin Baz en, Ibn Uthaymin en, wa ghayra haula min al-a'imma fi mashariqi al-ardi wa magharibiha, ngal nokkuuje feere feere, haa ɗo tawa to ɓe ƴamaama ɓe njaabo, ɓe mbi'a, ndaa mas'ala kaza, ngam annabiijo waɗi kaza. Ngam annabiijo waɗi kaza, huunde nde ɗo nde dagataako ngam annabiijo wi ni. Haa juulde ɗo kaza waajib, kaza na waajib, ngam Allah wi ni, ngam annabiijo wi ni. Wa halumma jarra. Yo ɗo kanjum ɗum woni asli kadi. Seɗindirgo yimɓe be deftere Allah be sunna annabiijo. Naa ba wiigo Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab ɗo haɓa be mazhabaaji de. Fal imamu la yuharibu al madhahib al fiqhiyya. Kanko kam o haɓay be mazhabaaji fikinkeeji, be defte fikinkeeji ɗo haɓay be maaji. Kanko ma o ɗon janga ɗe. O ɗon jangina ɗe, ba jotta jangeten ɗe. Ba ngaddeten mbi'en, qala Ibnu Abi Zaydin al-Qayrawani, qala Khalil, qala fulan fi al-kutub al-fiqhiyya. Ko o haɓata be mum kam, jingango ko wari haa deftere man, firtindira, ardina ko wari haa maaji dow ko wari haa deftere Allah be sunna annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Ngam defte man bo ɗe mbindaama ngam haa ɗe koytinane famgo ko wari haa deftere Allah be sunna annabiijo. To a hoo'i ɗe kanje a ardini ɗe, a waɗi deftere Allah be sunna bo haa les, a ruɗɗitay diina na? A ruɗɗiti diina, a hoori diina haa giɗaaɗe yimɓe. Ngam defte man kam ɗum haala goɗɗo. Goɗɗo man bo o windi, o tawtindi ko saa'i haa mazhaba maako. To ɗum Shafi'iyya, to ɗum Malikiya, ɗum boliiɗe maako o windi. O jiicini ko saa'i haa mazhaba. Ko haani no kam, kooca ko o jiicini man, pe'ina dow deftere Allah, pe'ina dow sunna. To yaadi deftere tokkiɗa be sunna, mana kanko kam. To yaadaay bo, ba moodibbo man kanko ma o barriɗiniiɗo. Winduɓe man pat ɓe mbi ngi'e ko min mbindi, to yaadaay acce, ta jingane min. Amma nde zaman ɗariƙaaji cankiti, bid'aaji cankiti, ɗum warti ɗum jingo kadi. To goɗɗo tokkake deftere Allah be sunna, ɓe mbi'a o yiɗaa walo'en, o yiɗaa moodiɓɓe, o munkiriijo, walla o yiɗaa fiqhu, o yiɗaa defte fiqhu, ila gayri dhalika. Yo ɗo moodibbo yiɗi fistango en, ngam da'watul Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah hiya da'watun shamilatun lid-dini kulli. Da'wa Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab ɗum da'wa kuɓidinka, ka ɗon laarani diina man ka fuu maaka. Ba o ɗon mari defte haa ko laarani tawhid, hadis, sunna, o ɗon mari defte haa ko laarani fiqhu bo. Nder defte maako en jangi shurutu sala, o ɗon wi'a o ɗon dow mazhaba Imam Ahmad ibn Hanbal. Ena mazhaba man sankiti her wuro maako, amma o jinganta mazhaba man, to mazhaba man luuti dalil. E na'am, defte man o sharhuɗo ɗe, bana defte maako shurutu sala, aw adabul mashi ila sala, ɗum defte artuɓe man o sharhi. O fistata, o rammitinta. Wa hakada ulama'ul malikiya, nder moodiɓɓe sunna salafinke'en, ɓe kaɓata be mazhabaji, ɓe kaɗata yimɓe jangugo mazhabaji be defte furu'a, ngam kamɓe man bo ɓe ngari haa ɓe pista, ɓe mbo'itina ko wari haa diina man ka fuu maaka. Sawa'an aqida, sawa'an sunna, sawa'an fiqhu, sawa'an akhlaq, ɗum pat man ɗo yimɓe tokko deftere Allah be sunna, ngam haa ton ɗum hooca. Defte bindaaɗe kam ɗum waɗaama ngam haa ɗum hoytinana en heɓtugo ko wari haa deftere Allah be sunna annabiijo men sallallahu alayhi wa sallama. Idan Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, da'wa maako ɗum da'wa kuɓidinka, ka ɗo huɓidi diina ka fuu maaka. O haɓay be mazhabaji fikinkeeji. Kanko kam o tabitinta jingango ɗi jingo ɓaleewo. Goɗɗo o wi'a o tokkake mazhaba Malik, kanjum e pine tawi haa wuro maɓɓe, o acca hadiseeji annabiijo, kamɓe o wolwani haa ɗo. Na janganɗo defte Malikiya o wolwanay ɗum haa ɗo. Malik imamun min a'immati ahli sunna wal jama'ati salafiyin, yutafaqqa. E na'am, ɓii Adama janga fiqhu, e na'am, famra fiqhu dow defte fiqhu, hada warid. Wa ulama'una ala hada yashrahuna hadhihi al-kutub. E na'am, ko duniya jooɗi, amma hooca ko wari her maaje ba ɗum diina. To a waɗi huunde haa diina, nde waray haa deftere man, walla nde firtindiri ni, ɓe mbiyana ɗum wari haa deftere kaza, o waabake deftere kaza. To haa pelaamo kam, o waabake deftere Allah, o waabake sunna. Ngam deftere Allah be sunna kam walaa boofol haa ton. Amma ngam deftere kaza nder defte haala o waabake ɗo, ngam ɗo kam walaa ɓilla. To binduɗo nde woofi haa ko o waabi ɗum kam. E na'am. To o waabake mo, binduɗo nde woofay, ɗon yaadi be ko woni haa deftere Allah bo, nden kanko woni boofɗo. Kanko bo tokkake ra'ayiwol gorngol feere. Yo Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab, o ɗon radda dow jingananɓe mazhabaji fiqhinkeeji ɗo ala hisabil kitabi was sunna. E na'am, dow hisab accugo huurugo deftere Allah be sunna annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Wa min huna, ɓiɓɓe Aadama'en tokkaniiɓe shaytan, haɓananɓe sankitidde shubha ɗo, ngam haa ɓe cenda yimɓe be deftere Allah be sunna, yimɓe ngarta tokko ra'ayuuji be giɗaaɗeeji ɗo, ɓe mbi ɓe maɓɓi dammugal ijtihad. Babul ijtihad mughlaqun indahum. Ɓe mbi ɓaawo moodiɓɓe maayi mbindi defte, defte, defte haala ɗo, taa goɗɗo wara wi'a loroto haa deftere Allah be sunna, linyan ɗum ɓe mbi. An kam ko won dow ma kam caataande, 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 a ɗon maɓɓi hakkilo ma, tokki ko ɓe mbi tan. Ɗum boɗɗum, ɗum boofol pat tokkoɗa tan. Haala ijtihadu ɗo waati, walaa baawanɗo jangugo deftere Allah faama ko woni haa maare ɓe mbi, duniya man saalake ɓe mbi. Faamanɓe nde man maayi ɓe mbi. Walaa janganɗo hadis faama. E to en jangi hadis bo je ɗume? Ɓe mbi ɗo bo je barka. Ngam haa riska, ngam haa ɓe njaafano mayɗo, ngam tataɓre mayyiti, nder kuuje bid'aaji ngiɗen cankiɗi jotta. Ɗo bo to haala jango deftere Allah ɗo, ɗo bo haala giɗaaɗeeji maɓɓe je ɓe créi ɓe nastini nder diina. Amma na ngam haa faama diina. E to a maanina nde bo, ɗo bo maanina nde ngam barka tan. Ɗo bo suumaye to waɗi yimɓe man kawta juulurde. Ɗo bo na ngam ɓe paama diina kam. Ngam ko mallum man huwata ɗo, o ɗon yaala ɗum haa deftere man, ɗo firtindira be ko huwata. Amma ɗum laaranay mo, ngam naane ma o hawti on haa ngal on tafsir ɗo, a waɗana on do'a, ndokkon mo to ceede, to ɗume, to daraja ɓaawo suumaye. Ɗum do'a tan ɓe créé ɗum tabarruk. To Sahihul Bukhari walla Riyadu Salihin walla ɗume ɗo bo janga saalo non. Ko hadis man wolwani bid'a o janga o saalo. Hadis man wolwani haala siiri wooɗa o janga o saalo. Kanko on o siiran, o fiyan jabbe. Yo ngam barka, ngam heɓgo hayru dunya, ngam riskugo, ngam ni, ngam ni, ngam tan jangete. Yo ngol ɗo ɗo ɓe mbi yimɓe acca jangugo deftere Allah. Ɗum yehi ma zaman feere kam ɓe mbi yimɓe woɓɓe kam ko jangay maayi bo kal ɓe ndokka mallum'en jangana ɓe tan. Kamɓe kam naane ma ɓe ngonay nder janganɓe Qur'an kamɓe kam. Ta ɓe janga Qur'an kamɓe kam, naf dow ɗo wala. Ɗum ɓadi ɗum ha zaman men ɗo ɗon ko suumaye ma wala ko yaali yimɓe be Alqur'an no walla na non? Sakko ma ɓaawo zaman Muhammad bin Abdullah. Annas tarakul Qur'an. Accugo yimɓe Alqur'an ɗo na kamɓe acci, mallum'en fewre mbi ɓe sey moodiɓɓe jangata Qur'an. To na a moodibbo daya Qur'an, ni ɓe mbi. Ɗo cubawol man, cankitingol man. An kam nan ko mallum'en man mbi'ata tan. Yo to a haɓanan mallumku pukaraaku bo eftu ɗariga ya jangu defte haala tan, ndewa Allah be haala yimɓe man, na be haala annabiijo kam. Na be haala Allah kam. Yo to a jangan hadis bo to a timmin defte haala cak nden janga hadis haa garragare ton. Timmina ɗe cak tawon. Nastina haala yimɓe, haala yimɓe ɗon ngartira kanjum woni diina. Boofol be faandaare pat. Haa garragare janga hadis be tafsir, ɗo bo ngam barka janguɗa. Ngam to suumaye waɗi ɓe kooci ma tafsir bo tafsira ɗo bo keɓa dunya. Ɗo ɗi bo ni ɓe jo'iniri ɗi. Yo ɓe cendi yimɓe be deftere Allah be hadis. To deftere Allah man yimɓe jangata kam mo ƴami hadis? Yo ni ha zaman Muhammad bin Abdullah, julɓe jalɓe, julɗo ɗon maɓɓita Qur'an janga ɗo wala. E ko waɗi mallum'en mbi ɓe ta ɓe janga. Haa wuro feere kam ma ɓe mbi to a jangan dilla haa yaasi wuro, to a yi'an ngala jippo nder wuro. Wi'a gure feere kam. Zakara hadha al-imam Muhammad Aman al-Jami. Allah inno ma sharh al-usul sitta. Haa gure goɗɗe zaman kam ma to goɗɗo jangan Qur'an ɗo wurto dilla haa ladde ɓe mbi. Ɓe mbi an bo a moodibbo ɗon mbi an jangan Alqur'an ɗo. Yo Qur'an ma wonata saare goɗɗo zaman man. Qur'an ɗo haa saare mallum man kanko tan wonata. O wakkoto to o mayiti tataɓre o dillida be maare. Wala Qur'an haa yimɓe. Ɓe kaɗi yimɓe jangugo Alqur'an. Na suumaye, na ɗum suumaye. Yo ngol ɗo ɗo kangol Imam Muhammad bin Abdul Wahab tawi. Kangol o fisti haa ɗo, o famna yimɓe yo ɗo ɗum fewre. Ta njaɓen ɓe cenda en be deftere Allah, be sunna annabiijo, na be ra'ayuuji mallum'en ndewreten Allah. Be ko wari haa deftere Allah be sunna. Jotta bo dagoto goɗɗo tokko mallumjo, ɗalladna moodibbo. At-taqlid jaiz bil ijma. Amma ɗum ɗon bana nyamgo caɗngu. Ngam koo moye sey janga. Haa ko laarani farilla ayni muuɗum ɗo kam, heɓa rewra Allah be dalila. Kanjum ɗum andal tawhid, goɗɗo nemmata goɗɗo her maagal, goɗɗo ɓallannata goɗɗo her maagal. E non haa farillaaji bo. Ngam sina non pat goɗɗo tokkoto giɗaaɗe goɗɗo. Jotta bo to mi jangay, Allah dagnani am mi yahan ƴama moodibbo ɗo, ngam moodibbo ɗo ko waɗi mi yahan mi ƴama mo ɗo, ngam o wi'atam Allah wi, annabiijo wi. To ni o wi'am ni Allah wi, ni annabiijo wi, Allah harminta, Allah dagninta ɗo, Allah on tokkimi ko wi, mi ɗon rewra Allah be kiita Allah, na be kiita moodibbo man. Amma kamɓe ɓe mbi, kay, noy ɓinngel a mawnina, noy a ɗon naafa ɗo, mo hokki ma naafila ɓe mbi en. O wi'a malwane hokki am naafila. Na ni pinnan tawɗen na? Na Allah hokki ma. Na annabiijo hokki ma. O cenduɗo ma be Allah an kam ɓooyma. O cenduɗo ma be annabiijo ɓooyma. Dewe ɗo kanko hokkete, harmingo kanko harminta. Dagnugo ni o yiɗi nuɗɗina haa maako. O sendo be deftere Allah be sunna. Yo goɗɗo to mawniri banni o anndata diina. O wartan ba maayɗo yeeso lootoowo mo. Kanjum ɓe ngara ɓe kowa ɓe lowa ko ɓe ngiɗi haa goɗɗo fuu. Haa ɓe ngartiri goɗɗo wartira ɗum ɓii Aadama non Jawmiraawo ɗon rewa ɗum. Ba ngiɗen jotta ko yimɓe takki fotooji partout ɗo, ɗo asli man. Feɗindirgo yimɓe be ɓiɓɓe Aadama en, senda ɓe be deftere Allah be sunna annabiijo men sallallahu alayhi wa sallama. Annabiijo men alayhi salatu wassalam. Wakkati wari? Tayyib. Idan daroɗen haa ɗo, timmitinen inchallah sharhugo boliiɗe moodibbo meeɗen man, بعد أداء الأذان وصلاة العصر. بارك الله لي ولكم، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وتبع سنته إلى يوم الدين.